Esto es ruido blanco, resonando la perla tapando la perla. Comenzamos.
escuchaba y luego escuchaba como que están... Egire. Egire, pues sí. Eres bien de esos. Señoras y señores, bienvenidos otra vez a una emisión más de Ruido Blanco. ¡Uy! Si escuchan que no sea como la gran potencia, lo que pasa es que hace aproximadamente 5 minutos que entramos al aire y no nos oíamos. No nos oíamos. Y fíjate, yo la primera vez que digo bien lo que tengo que decir y nadie lo escuchó. Nadie lo escuchó. Saludo en esta emisión más de Ruido Blanco al señor Héctor Carmona. ¿Qué tal, amigos? Una vez más, muy buenas noches, bienvenidos a una emisión más de Ruido Blanco. Recuerden que nosotros estamos todos los lunes a partir de las 8 de la noche y recuerden que la manera de contactarnos, de ustedes con nosotros y nosotros con ustedes, es por medio de Facebook, en donde tenemos un perfil, un grupo y una página a la que nos gustaría que por favor nos dieran un like. Además de que tenemos un Twitter que es @_ruido blanco y aquí estamos otra vez más en esta revista en la que discutiremos varios temas de varios intereses, pero le cedo a mis micrófonos a mi amigo Uriel para que presente a nuestra programadora estrella. Ay, no, me atarugué. No, el ánimo. Bueno, también tenemos en la cabina a la queridísima Alejandra Ramírez, alias La China. ¡Bravo! ¡Bravo! La China, como siempre, poniendo buenas rolas para tener buen ambiente. Hoy muy animado. Sí. La verdad, Sí, buena la trae de selección. su discoteca personal. O sea, haz de cuenta, parece, o sea, Aguilar le queda chico a la discoteca de la Creo que ya ni existe. Sí, de veras. Ya la cerraron, bueno. Mira, no sé. ese es uno de los detalles de la tecnología que te pones a pensar, ya es que últimamente hemos estado hablando de la tecnología y la hemos alabado. Es uno de los detalles que a lo mejor podríamos tratar, ¿no? De cómo la industria cambió de repente, la industria discográfica. Muy radical. Muy radical. ¿No? El día de hoy, como ya es costumbre, tenemos un tema a tratar y también tenemos muchísima música y tendremos más regalos. Más regalos, y estábamos discutiendo de una manera muy profunda. Que en Ruido Blanco siempre es Navidad, entonces lo más probable es que en Navidad va a ser super mega Navidad. Exacto, vamos a hacer algo muy grande. Sí, ya veremos qué. Y aquí estamos esperando a Julián Sánchez, la vaquita, que no ha llegado. Estábamos diciendo que pues el señor Julián vive lejos y no es albur. Vive lejos y calza grande. Y sí, calza grande. Ahora. Bueno, en el corte. Lo platicamos en el corte. Acabamos de escuchar una Go Right Ahead que sigue de la banda The Hype, ¿no? Que se presentan en el Corona Capital. Al Corona Capital que no va a ir Ale. Ese es el llanto de Ale. El día de hoy estamos con ustedes para platicar un tema que en lo particular me gusta mucho. Todos los temas me gustan bastante, pero en lo particular me da un poco más. Vamos a hablar de máscaras, Héctor. ¿Te gusta ir al máscaras? Por eso vamos a hablar del máscaras. ¿O cómo? ¿Cómo está la onda? Sí, creo que es de los primeros aquí en esta ciudad zapatilla de Guadalajara. Está por allá por el barrio Bravo de Madero y Prisciliano. Sí. Lo conozco, no lo conozco por dentro, pero sí conozco el lugar. Sí, es lo curioso de esta ciudad, ¿no? Que las cuestiones están muy delimitadas. Yo, por ejemplo, trabajo en la zona de electrónicas de López Cotilla y caminas media cuadra y ya es la zona de los bares chidos. Hola. No es con ustedes radio escuchas, es hola con nuestros locutores invitados. Y con el Vaca fue a traer a nuestros invitados. Así es, no es que llegué tarde, es que los estaba esperando para darles un recibimiento como se merecen a nuestros invitados. ¿Tú fuiste por ellos, o qué? Sí, fui por ellos y ya me los traje para acá.
Bienvenidos, muchachos. Bienvenidos. Están con ustedes. ¡Caga! Cagás. No. Los gatitos del tejado, que nos llamamos a trío, ¿no? Los Los gatitos del tejado. los gatitos del tejado. Un saludo a toda la banda, a todos los radioescuchas aquí de Guadalajara, A ver, estamos haciendo aquí Saludos, buenas noches. todos los rincones estelares. pequeñas bolas. Vaquero, en Facebook, conéctense. Así que, Vamos a Acomodarnos. acomodarnos. Mientras tanto vamos a escuchar una canción que se llama Zombie de los Cranberries, que me gusta mucho. Y regresamos, Héctor, a platicar de esto que es máscaras, pero máscaras en nuestra vida cotidiana. Sí, Va a estar bueno el agarrón. Tienes que explicar dónde... Tienes que explicar qué se te ocurrió. ¿Cómo estuvo? Nunca. Nunca. Nunca, yo nunca, exacto, sí, claro. Zombie de los Cranberries. Volvemos con más de Ruido Blanco.